Mas'ala a namba 4 pa nkhani yathu yokhuza malamulo a al-udhiya ndi mas'ala okhuza kugulisa nyama ya al-udhiya. Kutengera mmene maulama athu akufotokozera pa nkhani imeneyi, kugulisa nyama ya al-udhiya, nyama ya qurban, tikugawa pawiri kutengera amene akugulisayo. Kugulisa nyama ya qurban tikugawa pawiri pofotokozera malamulo ake, tikugawa pawiri kutengera munthu amene akugulisayo. Gawo loyamba, mtundu woyamba, ndi kugulisa kwa nyama ya al-udhiya kwa munthu amene wazingayo, mwini kuzinga chinyamayo ndiye akugulisa nyama ya al-udhiya. Kutengera mbali imeneyo, maulama athu akugwirizana kuti zili haramu, ndi zoletsedwa kugulisa nyama imene iweyo wazinga ngati qurbani udhiya. Ine ndazinga ng'ombe yanga kuti imene ndi udhiya, ndikuzinga ng'ombe, nkutenga hafu ya nyamayo nkuyigulisa kuti ndalamazo basi ndizigwiritse ntchito ndi zanga, pomwe hafu ina nkuyigawa. Zimenezo ndi zoletsedwa. Choncho ndi zoletsedwa, zili haramu kugulisa nyama ya al-udhiya kwa munthu amene wazinga nyamayo, kwa munthu amene wapereka udhiyayo mwini wakeyo, zimene zoletsedwa. Angakhale kuti maulama athu ku madhabu a al-Hanabila adaloleza kugulisa mwini kurubaniyo, mwini chinyamayo adaloleza kugulisa zinthu zimene ukampatsa munthu mphawi sapindula nazo, ngati chikopa ndi zina zotero zomwe zili mkati mwa chinyama, kutengera dera limenelo, kutengera mmene amphawi alili kumeneko, kuti zimene zikuwapasa sangapindule china chilichonsecho, sathandizike china chilichonse. Zinthu zimene sangapindule nazo munthu amene ungampase pa nyama ya udhiya, zimene sangathandizike nazozo, ngati alipo amene amagula, zololezedwa kugulisa zimenezo, ndalama nkuipereka ngati sadaka. Maulama kumadhabu a Imam Ahmad bin Hanbal adaloleza zimenezo. Alhanabila, maulama ena Ahanabila adaloleza kugulisa zinthu kapena kuti gawo la nyama ya udhiya imene iweyo ukupereka, wapereka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ngati nsembe yako, koma gawo lake limene utati umpase munthu amene ali mphawi sangapindule china chilichonse. Ngati zitakhala zokuti ukampasa mphawi chikopa kapena za mmimba, iye sapindula china chilichonse. Zimene zimasiyana zingasiyana kutengera dera komanso kutengera amphawi ndi anthu opasidwawo. Akuti zimenezo zololezedwa kuzigulisa, ndipo ukagulisa ndalama usade iwe, komano ipereke ngati sadaka. Maulama kumadhabu athu Imamu Ahmad bin Hanbali alayhi rahmatullah wa ala aljamih adaloleza zimenezo. Choncho kugulisa nyama ya qurban, nyama yokuti iweyo ndi mwini wako amene wapereka nsembeyo, zili haramu osagulisa, chifukwa nyama imene ija pamene yangozingidwa ngati udhiya, ndiye kuti yatsimikizika kuti ndi sha'ira min sha'airillah. Choncho zoletsedwa chinthu chimene chili ngula masha'airullah kuchigulisa. Nchifukwa maulama kutengera qawlu sahih amanena kuti ndi haramu kugulisa Qur'an mushaf, kugulisa mushaf Qur'an zili haramu, ndipo qawlu ya sahih pa masala amene ndi imeneyi, chifukwa kuti ndi mawu a Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndi chimodzimodzi maulama athu akutsimikizira kuti zili haramu kugulisa nyama ya qurban imene iweyo wapereka, iweyo ngati mwini amene wapereka nyamayo wazinga, chifukwa imene ndi sha'ira osagulisa. Koma kutengera kuyankhula kwa maulama a al-Hanabila amene tafotokozera, ngati kutapezeka kuti pa chinyama chimene wapereka iweyo ngati nsembe kwa Allahu subhanahu wa ta'ala pali gawo lina lake lokuti gawo limeneli Litayidwa, siligwiritsidwa ntchito ndi wina aliyense, ndiye pali amene angagule, ndi bwino kuti ukagulise gawo limenelo. Ukagulisa ndalamayo, uperekere nsembe, uperekere sadaka kwa anthu amene ali osauka. Limene ndi gawo loyamba la kugulisa nyama ya al-udhiya. Kutengera ogulisa, taona kuti zili haramu kugulisa nyama ya qurbani kwa mwini wake amene wazinga chinyama, amene wapereka chinyamacho ngati udhuhiya yake, kwa amene zili haramu. Pomposo pakulowaso masala wa ompasa munthu amene wakuthandizira, ozinga kapena osenda, ameneyo osampasa gawo lililonse la nyama ya al-udhiya, kumpasa ngati malipiro ake, angakhale chitakhala chikopa, angakhale chitakhala chikopa kapena mutu. Osampasa munthu amene wazinga chinyama. Kutsimikizira zimenezo adatsimikizira Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuti osampasa munthu amene wazinga chinyama cha udhuhiya. Ngati wazinga wina wake, sunazinga iweyo, osampasa nyamayo ngati malipiro ake akuzinga, kapena amene wasenda kapena wagwira ntchito iliyonse pa chinyama chimenecho, osampasa iyo ngati malipiro ake ayi. Ngati ungampase, umpasa ngati mmodzi mwa anthu oti apindule, ma beneficiaries a chinyamacho a udhuhiya. Koma ngati malipiro, osampasa munthu amene wagwira ntchito pa chinyama chimene iwo wazinga ngati udhuhiya, osampasa gawo lililonse ngati malipiro, chifukwa ndi chinyama chomwe chili cholemekezeka. Pamene wazinga, kutsimikiza kuti ndi qurban, tsopano amene ndi katundu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo sakufunika kuti umpase wina wake ngati malipiro pa chinyama chimenecho. Ndipo nukta imeneyo, mfundo imene yofunika kuti izimveka mokwanira, chifukwa kuti ambiri timapanga monyalanyaza. Tidziwe kuti nyama ya udhuhiya ndi chinthu chomwe chili cholemekezeka kwambiri pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala, chifukwa zili haramu kwa iwe kugulisa ngati mwini wake amene wapereka nsembe, komanso zili zoletsedwa kumpasa amene watumikira pa chinyama chimene kuzinga, ngati utampasa munthu wina, kapena kusenda, kumpasa ngati malipiro zoletsedwa. Ngati akufuna malipiro, umpase ndalama yapadera, ndalama ina, posakhala gawo la chinyamacho. Umenewo ndi mtundu woyamba wa kugulisa nyama ya udhuhiya, kutengera ogulisa, kuti ngati ali mwina amene wapereka nsembeyo, zili haramu. Koma mtundu wachiwiri, kugulisa chinyama, gawo lachiwiri, kutengera ogulisayo, ngati atakhala kuti ogulisa wake ndi munthu amene wagawiridwa, mwazinga chinyama chija ndi mwagawira munthu wina, ngati mwampasa, wapasidwa mwachilamulo, wapasidwa wina munthu, neba kaya mphawi, wina aliyense amene wapasidwayo akupasidwa ngati nyama ya udhuhiya mwachilamulo. Iyeyo pambuyo pokuti walandira nyama ija nkuyigulisa, maulama kuti zimene zololezedwa, zimene zololezedwa, chifukwa iyeyo tsopano yatasarraf, akupanga zimene akufuna pa chimene wapasidwa ngati chake, ngati katundu wake, ngati sadaka, iye angapange mmene angafunire. Zimenezo maulama adaloleza, wal ilmu inda Allahi subhanahu wa ta'ala. Azikhala kuti munthu woti wapasidwa, koma si mwini amene wazinga ayi, amene wapereka nsembe, koma opasidwa wina amene wapasidwa, yajuzu kwa iye kugulisa ngati ataona kuti ndigulise nyamayo. Wallahu a'lam. كن قرآنا يسعى يمشي بين الناس، فسلوكك علمك نفعك ركن وأساس. كل العالم مل وكل من الكلمات، يسألون عن المثال عن مصداق.